Кӧрерге, істіндегі чайаачы сағыстарын, талааннарын толдыразынаң сығарып аларға ойын нимес. Анзына кӧп танығлар харығ полчалар. Тоғыс, сӧбіре, чуртаста тоозылбинчатхан маң чох киректер. Че хаҷан полза олар хайди даа сыхчаң оңдай таап алчалар. Арса анда даа хаҷан кізі маң истеніп чуртап пастапча ба? Пӱӱнгі кӧзідігде пу сурығға нандырығ тілеп кӧрербіс. Асхыс аймағындағы Софрон аалы тастых тее, сіліг чирлерде турчатхан чир. Улуғ чол пу аал хыринда парбинча, аннаңар мындағы чон пурунғыдағох чіли амыр, пос оңдайлығ чуртастарын апарчалар. Аалның кӧрімін сизінзең, наа туралар чоғыл даа. Кӱстеніп чуртапчатхан кізілер тураларын наа оңдайнаң иптеп ох чатырлар. Че мында уғаа кӧп иргі, тастал парған тураларны кӧрерге киліскен. Оларның ээлері таң сын чирзер, таң пасха аалларзар парыбысханнар, че ээн туралар Софрон аалында илееде полтыр. Мындағ тың на ӧріністіг нимес аал кӧрім аразында чарых сузаҷах чіли чарып турча мына пу тураҷах. Ол ідӧк наа тура нимес, че хайди пос оңдайлы ол чазал партыр. Аның хыринҷа турбин иртче чоғыл. Піс тее мындағ сілігні кӧріп, тура ээзінең танызарға маңзырапчабыс. Иркін алтазың тізең, хатабох хайдағ таңнастығ кӧрім кізі хараана азылча. Ибіре чахайахтар ла. Олох пробкаларның ноо ла ниме сабылбаандыр. Прай ниме чарых ӧңніг, аалдағы хазаа сиденнер пу хоостар алтынаң кӧрінминчелер дее. Уламох чапсых чахайахтарны одыртып, туразын чазап, хайын парча мында ирен кізі. Мин вообще хынчам нимеге, яркий мындағ светтерге. А вообще тонанчаза, хысхазы минің цвет дьявола. Прай чёрный, строгий, классический. Иди хынчам. А мындағ нимелерге тадар кізілер, китайцтар тоже хынчалар, мындағ яркий. Минің тоже андағ килісче. А хайдаң сағыс килген пу крышкалардаң піди чазирға? Мин хайда-да номерде кӧргем. А анда оларның тоже хайда-да мрачный мындағ пу фон. Ну, кізілер по-разному кӧрчелер пу чуртасха. А меге именно мындағ яркий так кӧрінген. Сірер сизінчезер же, минің пробкалар прай мындағ вытягивает хызыл, мындағ. Ӧңніглер, я? Я, вот, мин андағ цветке хынчам. Пеер сірернің тураны кӧр салғандох сағыс полған, хайдаң позын пробканы алчазар? А мин позым аны так, как бы чӧле мин ӱс чыл тергем. И пу пробкалар, мына пу чисто бутылочный там. Мин аны кӱн, пір кӱн, ну, время полча анда, основной иирде или суббота, воскресеньеде ол парк, анда мероприятие полча зе. А мин понедельникте иртен сығыпсам, и каждый кӱн нинҷе теріп алдым, минің записной анда книжка пар ибде. Пір кӱн, например, 150 записываю. И прай общий пу пол парған 45 000. Ол посчитано. Мындағ бутылка не? Я, пу бутылка. Но мына статистика не вошло. Мин аны санабаам. Чисто мына пу 45 000. Сергей Васильевич піди хынып, паба-іҷезінің, позының тӧреен ибін чазап парча. Чуртазы тооза пасха чирде, Тувада чуртап салған, 2007 чылда тынағаа сыххандох, пу тастал парып, ээн турчатхан тураны иптирге чапсынған. Сірер кічігде мында ӧскезер, мында тӧреезер. Мында тӧреем, 52 чылда 6 июньда Пушкин хаҷан тӧреен иди. А кізілерге тіпчем, хаҷан тӧреезер? День рождения Пушкина. Ну, сразу анда соображайте. Кем пілче аны, иди. Мында тӧреем и аалзар Ефим аҷаның палалары чох полған, Надя кічігдең. И меге ноға-да пеерле тартча. Как конёк ол, мин Первомайда, Палтаховта сразу пеер килчем. Что летний, что зимний. Мында чуртаам. Ефим аҷаның ады мында Ағаа полыс. Ну, пеер идӧк Молотовха мин айлап тартхам. И анда мысль полған, пенсия сыхсох, мин пеер килем. Пу турған кӧмес косметический ремонт идіп алам піди. И в основном минің акцент полған чахайахтардаң заниматься. Ну, піди. Піди. А хайдаң андағ хыныш сірерде пол тӧреп парған чахайахтарға? А пу хазах аразында кӧмес чуртап, видать, анда Кызылда соседка полған. Ольга Васильевна. А ол огородница полған. Пістің тоже частный тура полған. Что, ну, обычно же кӧрчелер зе. И семья, ол же сразу, ой, арғастыр анда. Сіренчезің огород тоже, чтоб ӧскен прай. И анда ол пу палисадниктерде тайғадаң ниме ағыл, анда тох ол проявлялся піди. Ну, пілбинчем, мының алды мин піди хоостапчам, но мағат хоос тигізсе, мин клетканаң хоостапчам. Клетка ит пол. Піди мин могу. А мында простой рисуноктарны ол запросто. Пістің семьяда саңай ла ооллар полған. Пу турада кем Ефим аҷа чуртап халған. Абамны пу 59 чылда перевели ме Первомайзар, Палтаховзар, управ анда ол фермада. Ну, хайди тигі, Ефим аҷаның соонда кем Настя полған, пиҷем. Но ол ирте ибдең парысхан, Красноярск ӱгренерге парысхан, анаң киліп ал, 38-те кӧмес тоғынып ал, 38-те Тувазар парысхан чуртирға. А ибде саңай ла ооллар халғаннар. Пістің порядок полған мында. Иҷем чахсыхан ибде прай ниме піс итчебіс. А пу тура ӧнетін пабаңарға пӱдірілген тура, я? Ол пу половинказы тігі кічіҷегі. Анаң мына 58 чылда, ой, 49 чылда пӱдір полғаннар. Пу пристройканы же. А ол пастағы тігіле полған кічіҷек. А сірер анаң ӱгренген армия соонаң Тувада хайди пол парғазар? Мин андар парып ал, нимезі, анда районный, центральный Самагалтай пар. Тігзер Монголияда, Кызылдаң 175 километр. Пиҷем анда чуртаан, чистемнең ада. Мин андар парыбысхам, анда парып ал, мині устроили, кем, лесник полғам анда. А в это время, кем, ипчім аның алнында по направлению андары, по связи, ол механик. Піс анда таныс полғабыс. Ну, прай дружили. Анда тётя Физя тіпче, нечего землю топтать. Ну, раскладка сделала, анаң всё, чуртап салғабыс. Тувадаң киліп, Топоевтер сӧбірезі Хара Таста чуртирға чаратханнар. Пір дее кӱн тоғынмаан. Сразу заявление. Олар тіпче, да ну, Син ахча мағат алчазың, син пу тоғысты тастабассың. Чох, тим, мин ибзер Хакасиязар парарға. Ибзер вообще парарға. Ну, всё тогда. Пастығым тіпче, ну, правильное решение. Каждый, тіпче, малая родиназар тартынчалар. И мин пір кӱн дее тоғынмаам, сразу в тютельку, в тютельку. Пір дее ниме айастығ полбаан артызарға, я? Ну, хотя пу андағы коллективтерді мин уважали. Мин анда коллектив предприятиеде депутат городского совета полғам, избирали. Анаң кӧрчелер, что тоғынча, мағат. Анаң народный заседатель анда полғам. Анаң Хара Тасар кӧзіптізер, я? Ну, дары Ағбанзар кір полбас, в каком смысле, финансы читпин халған, квартиралар надо. Палаларға піс сразу отдельно итібіскебіс. И позыбысха. А иди ол правильное решение. Отдельно, сами себе олар хозяева. Ирге парсаң, оолғым, хызым больницада тоғынған, бухгалтерияда. Анаң Ағбанзар, име дее, госстрахтан даа, кажется. Ам ниме, постарды, ниме, открыли частный предпринимательство, по фотографияның занимается. А оолғым коммерческий директор по мебельной. Черногоркадан даа при въезде. Ну, а иди чуртап парчабыс. Чир астамаан Сергей Васильевич кӧп салбинчаттыр. Ӧӧнінде морковь паза свекла піске кирек, тіпче ол. Хысхызына пір дее ниме тустабинчаттырлар. Ол чиис хазыхты ардатча, санапчалар Топоевтер. А свекла ол ниме, ханға мағат ол, хызыл ниме. Очищение мағат итче. Пу тура хыриндағы пӱдіріглер, хазаалар, иргі чайғы ибіҷектері амды хайдағ сіліг чазал парып, андағох ӧңніг чағайахтар аразында турчалар. Мында прай ниме кізі хараан ӧріндірче. Чӱректі мин пу аалдазым. Вообще, мин пеер килзем, мында, ой, хайдағ мағат. Мин ам привычка алып алдым ещё. А до этого хайди 2007 чылда пенсия сыххам. Анда кӧмес доработал, анаң ипчім тіпче, мин мында ниме ол, как часха килзӧк, городта ол квартирада ниме, духота анда піди, не. Ну, пар тіпчем, и піс килебіс пеер піди, ну, проведать анда. Палалар, оларның по-своему отдыхают, тігзер алдыра, по-цивильному. А мында тіп, ой, любой мында исчем, килген кізілер, піди наа килген кізілер, хайдағ мағат чир тіп. А мин ещё привычка полдым, пӱӱл, правда. Иирде 11 час, 10 час тігі исчер парчам, хараазын. Анда суғ сулапча піди. И анда турчазың, а тігдең арығдаң таң сапча. И ол суғ мындағ вообще по духовному піди хандырар, и мысли, хайди чуртазың, піди ле ачырған парчазың, харындастар чоғыл. Аннаңар пеер киліп ал. Вот мына пу чахайахтардаң заниматься. Ну, предыдущий уже чоохтаам. Вот мағаа мында наслаждение, мағат. Иртен тур килчезің. Мин иртен иртӧк турчам. 6 часта, 5 час сығып ал. Анда пас чӧрчезің, огородзар пар, анда пощипаешь, мында кӧмес піди пас чӧрчезің, тігзер сығып алчазың, кӧріп алчазың. Ну, вообще, аны надо чуртирға кирек. Сергей Васильевич тоғысчы ходырбинча. Тураны сіліг, иптіг тудар ӱчӱн полған на сай ноо-да ниме идерге килісче. Мыны надо полған меге пӱӱн пу именно прай ниме хыплабызарға. Пу фон, чтоб постриженный, сіліг полған. И всё. Ол ӧс парар, я? Ну, анаң ол ӧс парар кӧмес, и ол вообще сіліг пол парыбызар піди. Мындағ ниме, ковровый покрытие пол парыбызар. А пірезі мында тіпчелер, хынминчалар, от что полған, олар прай. Кім? Ксения, ол чисто чир полған. А мин анаң заспорил, Ксения, иди же хынча чоғыл. Ол должен быть, ниме, от. А пу одыртхан от алай, мын... Одыртхам, одыртхам, специально. Специально. Насос турғыспинча мӧнеттең, а піди физически тоғынарға. И мин аны по квадрату піди ниме итіскем. Пір кӱн мына суғлапча, аны качалирға кирек. Хысхызын парып чизер, а пында кем, аалдағылар тигбинче? Чох, мында. Палалар сохтанминчалар? Всё нормально. Чуртапчабыс. Тоғынар. Палалар даа, олар тоже, наверное, ӱгренчелер, что ондар. Ну, хайди мындағ сіліг нимезер кір, мында хулиганить полған, ну, это вообще ниме, уйатстығ полар. Меге иди кажется. Сергей Васильевичсер удаа таныс хонҷыхтары кір парча. Мында ӧнетін тынанарға иділген орында килген аалҷыларын чайнаң сыйлапча. Кӧргенде, пу орынның ибіре турғысхан сыралар пӱрлен сыхтырлар. Ағастарыңар ӧс сыхтырлар? Пу ағасты мин июньда свет идерге, а мының алнында киргізілер піди тіҷеңнер. Чайғызын пу ӧсчең нимелерді ниме дее чарабас. Олар же тіріглерінзі. Ағастар. Ӧсчелер, я. Но мин всё равно идерге, но пазыр полғам. Худайға мин киртінчем, матап. Че тем тарынма, меге кирек. Пазырынма, мин аны прай кис пал, піди. Аны ол всё равно как будто тіріг ниме чылап. Хайди-хайди полған. Пу саламны анда как пирген. Мин аны вообще піл полбаам. Как будто тіріг ниме чылап. И салам піди сіс парған. Мин чё хочу сказать, мистика. Полча ба андағ ма? Полча, я? Хотя мин анаң сурынмағам, пазырғам, че тарынма тем. Мин сині кизібізікчем. Кис полған. Ну, мин аны, ну, пірдее піл, ол хайди-да, как будто тіріг ниме чылап, как пирген тігзер алдыр. Ам хатабох ӧс сыхтыр. Ну, ам ӧс парза киспессер? Че, не, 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 ни в коем случае. Ырах чуртаан кізілернің пос чиріне хыныстары пістиинің хыринда хай-хай пасха. Піс чирібістең сілиине ӱгрен парғабыс. Ол пу чӱрек чылытчатхан танығларны сизінминчебіс тее. Кізі чирінде чуртастарын иртіргеннері тізең, ӱр сухсаан кізілер чіли, тӧреен чирінің тынына, чазы тағларына, ағын суғларына халған чуртастары тооза тоспинчалар. Сергей Васильевич, ам полған на кізі ырах чуртазы піди ирееленче полбас, чиріне кил полбин. Сірер киліп алғазар. Аннаңар сірерге, вот, махтағ, аннаңар, махтағ. Аннаңар тіпчем зе, мині мында піди чоохтапчалар, вот, тіпче, Сергей хайди мағат позының чизіне киліп алып тура, ин нимес. Прай ит полған, а то пу туржы оңнағ турчатхан. Прай ит полғам мин аны. И особенно ещё меге нравится, ниме, наңмыр чапсып, хараазында. Мин аны истен турып алчам. Пу ізікті азып ал, табуретканы анда турып ал, и одырып кӧрчем. Хайди наңмыр чапча. Меге такое наслаждение хандыра. И вот, хоть нинҷе дее чазын, мин аны кӧріп одырам. Ну, аны чоохтирға, надо кӧрерге кирек. Сірер чир-чайааннаң пір тыннығ чуртапчатханға тӧӧйзер. Аннаңар пу минің мында харындастар, ниме, олар же, видишь, повседневно, олар мында хозяйство, піди, піди. А мин оларға иди, олар піди: «Сергей, о чём син чоохтапчазың? Піске мында андағ наслаждение некогда». А мин дее пілбинчем, может, сынында, наверное, мин гороскоп полбаам, всю жизнь вот аалға. Вот мин пу именно піди кӧрчем. И ниме, тем более чыл парча, чиит туста кізіні сынында хайди-да не ценишь пу чуртасты. Ой, хайди-да бесшабашный пірееде кізілер, ну, парча. А не ценим даже пу ачырғастығ кирі абамның, кирі іҷемнің харындас, надо оны сурарға. Хайдаң род, хайди чол, хайди иділген. А там, это, аннаңар ам палалар ба, мин аны и внука тоже, внушение анда чоохтап пирчем. Анда орденнерді сығарчам, мына тіпчем, піди, піди. Ну, пока оларға не доходит, но всё равно ол аның, ниме, аның тус чидер. Ниме, дедушка чоохтанған піди. Вот аны, ну, стараюсь упущенный-то мин пу палаларға, ниме, пирерге. Стараюсь аны чоохтап пирерге прай. А палаларға минің семьям хазах, и внушаю, что сірер хайди тигі, синің дедушкаң хакас, тадар, хакас иди тібеске кирек, тадарзың. Иди чоохтапчам, минің квартирада пу тадар име атрибуттар прай, куклы нимелер, пу паолар прай мин пар. Анда кізілер килзе, ну, разный килчелер залда, Туваның. Мин оларны чоохтапчам, я, піди. Ну, чтоб и палалар кӧрзіннер. Истіг сірерге мында че полча ба, пірее тус хаҷан иірістіг пол сыхча? Ой, аны отдельно, мин ол, хайди тигі, ачырғанмасчам хаҷан харындастарны сағын. Читі кізі полғазар, я? Аннаңар ниме, чаасхан халған, ачырғанмасчам. Ам пірееде сағынзам, выходнойға килерҷіктер. Хой соғыларҷых, хан чирҷік. Андағ ма чоғыл. Кізі парыбысханда кізілерге сағынчатыр, я? Ну. Сағын мин сағаа. Пос чиріне айланарға сағынчатхан че хайдағ-да сылтағлар тап, кізі чирінде халған кізілерге хайдағ чӧп пирерҷіксер? Мин, например, пу позымның сағызынаң піди. Хайди тигі, ниме, мин тігі Тувада чуртаам, а всегда сағынчам пеер килерге. А город, мин повторяюсь, мин андар, мин так и пол полбадым. Пу аалзар палаларҷам, конечно, экономический кризис, тоғыс аалда чоғыл. Но кем пенсиядағылар, мне кажется, оларға можно, олар мында туралар толдыра. Кӧрчебіс, туралар, я, толдыра. Я, олар, можно идӧк пеер киліп ал. Огородтаң, кӧмес хозяйство анда. И палалар идӧк килерҷіктер, олар пілерҷіктер, я, пілерҷіктер аны. Минің палаларым, например, пілчелер, прай, мин тіпчем зе, оолғым килзе, хызым килзе, мин аны прай мында прай туралар, прай кӧзіт пиргем, хайди, хайда, хайда туралар полғаннар. Хаҷан піс тӧреебіс, хайди мында полған. Олар уже пілерлер. Это уже плюс. И внучкаға чоохтапчам. Олар аны пока олар мимо ушей анда кӧмес позытыпчалар. Но мин считаю, конечно, если возможность есть, пілчем андағ семьялар. Городта одырчалар, нообисчелер анда. Может, палаларға полысчалар, пілбинчем. Ну, пар кізілер анда, можно, минің мында, например, позым частың кізілер чоғыл. Мин родтаң таппай турам, мында самый улуғ минзім. А пеер чоохтаза парчам кемзер, Зойза Райковна. Пістің совместимость, анда кӧмес ле разница. Пістің общий чоох пар, чоохтазып алчабыс. А пасхалары чииттер. Олар сіренчелер мал тудып мында, а если мал мында тутпазаң, тоғыс чоғыл зе. Олар только аның ӱчӱн, ниме, сығып алча, палаларды азырирға кирек пір хыриннаң. Кӧрчем, ол харын палалары килчелер, полыс пирчелер. Сенокос анда, чалғыс салып анда. Ол пар андағ бабушкалар. Олар, ниме, кӱстері пар, а городта одырып одырчалар. Мне кажется, пеер киліңер. Сергей Топоевтің туразының кірлезі ӧңніг кибістең чабылғанға тӧӧй. Ол позы даа кірлес хайди чазал парғанына морсынчам тіпче. Аның ибінің иң кӧрімніг, иң ӧкерік чардығы — тастындағы сиденнер. Аны кӧріп, пастағы кӧрістеңӧк сизінчезің, ол хакас оңдайынаң иділтір. Тадар орнамент. Вот аны пағой идердігі, калитканы тоже идӧк пағой чылап иткен. Ол специально аның задумка полған. Пағой ползын. Тадар кізі чуртап. Я, тадар кізі. Аннаңар пірееде чистекте парчан кізілер турчалар мында. Сомға сорчалар, сурапчалар. Но піреезі чоохтаза пирзе, ниме, кӱзінеге тоғлатчалар, сых килчем. Ну, кӧрчелер, сурапчалар. Ӧрінче полар. Я, ӧрінчелер. Ой, конечно, сілігіме хайди ӧрінмес. Олар тоже піди сурапчалар. Ну, тем, мин ол задумка, ол аалзар килзе, мині сразу, аннаңар ол сиденні кӧдіргем. Тігіні прай, а сиден мына пӱзӱні полған. Ол аны никак киліспес. И пришлось ол сиденні кӧдіріп ал. И ол задумканы мин ит полғам, чтобы ол прай во всей красе полған. Вроде бы киліскен. Вот и мин, ну, кізілер, пусть, ну, кізілер махтапчалар вроде. Ӧріністіг. Сірерге ӧріністіг бе, мына піди чуртапчазар ам? Ой, это вообще сӧс. Я. Мин мында вообще тынанчам. И ещё раз чоохтапчам. Мин мында тӧреем, аннаңар городтаң, городта кізі пол полбаам. Ну, городской пол полбадым. Мин пеер сразу килчем, мында чуртапчам. Мында вообще аалда тынағ, ырах нимес, ис сасча. Ой, ниме. Ну, мағат. Мағат. Кізі чирінде илееде чыллар чуртап салып, пасха чонның кізізінең сӧбіре тӧстеп, пос чозахтарын тастабааны, пос чирінзер айланғаны, тӧреен чиріне хынызын уламох тыытханы. Мағат.